Trinaest. Tretten. Zanimanja. Aktiviteter. Što radi Marta? Hva gör Marta? Marta radi u uredu. Hun jobber på kontoret. Ona radi na računalu. Hun jobber med datamaskinen. Gdjeje Marta? Hvor er Marta? U kino. På kino? Ona gleda film. Hun ser på en film. Sjto radi Peter? Hva gjør Peter? On Studira na sveučilištu. Han studerar på universitetet. On studira jezike. Han studerar sprok. Gdje je Peter? Vor er Peter? U kafiću. Po kafe. On pije kavu. Han drikker kaffe. Kuda rado idu? Hvor liker go. Na koncert. På koncert. Oni rado slušaju glasbu. De liker å på musik. Kuda oni ne idu rado? Hvor liker de ikke å gå? U disko. På diskotek. Oni neplešu rado. De liker ikke å danse.